Boas tardes, cabaleiro. Está aquí está outra vez. Que tomará o señor? Quédanche bocadillos de tortilla? Pois só me queda un. Ese bocadillo es mío. Parece que vamos a tener que resolver esto a la vieja usanza. Eso parece, viejo amigo. Non quero problemas no meu establecemento. ¿Qué dice? Pero si esto no es suyo. Simplemente apareció un día aquí sin avisar. No entiendo por qué los verdaderos dueños no llamaron a la policía.